Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv ih hnoi meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Yie ganh yaac longx nyei, mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Naaiv zaang mbuo aengx juangc jienv hoqc taux goiv hnyouv zoux horpc Tin-Hungh. Naaiv se yiem E^saa^laa 10 zaang da'yietv taux 17 yiemc. E^saa^laa 10 zaang da'yietv taux 17 yiemc. Hnangv naaiv aengx tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo tov Yauh Fuqv Fin-Saeng dorh mbuo juangc jienv doqc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. E^saa^laa yiem Tin-Hungh nyei biauv nza'hmien maengx mbaapv njiec ndau nyiemv jienv daux gaux nyiemc zuiz wuov zanc, maaih I^saa^laa^en Mienh m'jangc m'sieqv caux fu'jueiv camv nyei daaih gapv zunv yiem ninh wuov. Ninh mbuo yietc zungv nyiemv duqv hnyouv mun haic. E^laam nyei zeiv-fun, Ye^hi^en nyei dorn, Se^kaa^ni^yaa, gorngv mbuox E^saa^laa, Yie mbuo maiv ziepc zuoqv nyei zoux bun yie mbuo nyei Tin-Hungh, weic zuqc yie mbuo longc weih gormx nyei ganh fingx mienh nyei sieqv zoux auv. Mv baac maiv gunv yie mbuo zoux dorngc ndongc naaiv ndo, I^saa^laa^en Mienh corc maaih lamh hnamv nyei. Ih zanc yie mbuo oix yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien liepc ngaengc waac, laengz guangc nzengc naaiv deix ganh fingx auv caux ninh mbuo nyei fu'jueiv, ziux meih, yie mbuo nyei Ziouv, caux taaih Tin-Hungh hatc nyei waac wuov deix dingc nyei waac. Tov ei jienv Tin-Hungh nyei leiz-latc zoux. Meih jiez sin daaih mbenc naaiv deix sic, yie mbuo laengz tengx jienv meih. Gunv bungx hnyouv aqv. E^saa^laa ziouc jiez sin daaih bun domh sai mienh caux Lewi Mienh caux I^saa^laa^en nyei zuangx mienh houv jienv laengz ei naaiv deix waac zoux. Ninh mbuo ziouc houv jienv aqv. E^saa^laa yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv nza'hmien maengx mingh bieqc E^li^yaa^sipv nyei dorn, Ye^ho^haa^nan, yiem nyei dorngx. Yiem wuov ninh maiv nyanc hnaangx yaac maiv hopv wuom, weic zuqc ninh nzauh duqv kouv haic. Laaix zuqc guaatv mingh nzuonx daaih wuov deix mienh maiv ziepc zuoqv nyei zoux bun Tin-Hungh. Ninh mbuo ziouc bun waac mingh zunh gormx Yu^ndaa caux Ye^lu^saa^lem, mbuox zuqc guaatv mingh nzuonx daaih nyei mienh gapv zunv yiem Ye^lu^saa^lem. Da'faanh naaiv deix buo hnoi gu'nyuoz, haaix dauh maiv daaih ziux domh jien caux mienh gox hatc nyei waac, ninh mbuo nyei jaa-dingh yietc zungv ziouc zuqc zorqv mi'aqv. Wuov dauh yaac oix zuqc yiem zuqc guaatv mingh nzuonx daaih nyei mienh mbu'ndongx zuqc pai guangc. Naaiv deix buo hnoi gu'nyuoz, se taux juov hlaax 20 wuov hnoi, Yu^ndaa Fingx caux Mben^yaa^min Fingx nyei m'jangc dorn yietc zungv daaih gapv zunv yiem Ye^lu^saa^lem. Zuangx mienh zueiz jienv Tin-Hungh nyei biauv nza'hmien maengx, laatc gu'nyuoz. Laaix naaiv deix sic yaac laaix duih mbiungc hlo, mienh sin zinx njuonh njuonv nyei. E^saa^laa sai mienh souv jiez daaih gorngv mbuox zuangx mienh, Meih mbuo baamz zuiz longc ganh fingx mienh nyei sieqv zoux auv ziouc bun I^saa^laa^en Mienh nyei zuiz jaa hniev. Ih zanc meih mbuo oix zuqc nyiemc zuiz bun Ziouv, meih mbuo nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh, yaac ei jienv ninh nyei eix zoux. Oix zuqc caux weih gormx nyei mienh bun nqoi yaac leih nqoi meih mbuo ganh fingx mienh nyei auv. Gapv zunv nyei zuangx mienh qiex hlo nyei dau, Za'gengh hnangv naaic nor aqv. Yie mbuo oix zuqc ei jienv meih nyei waac zoux. Mv baac yiem naaiv maaih baeqc fingx camv nyei, mbiungc yaac hlo. Yie mbuo maiv haih souv naaiv gaengh ka'ndau, yaac maiv zeiz yietc hnoi i hnoi haih mbenc duqv sung nyei sic, weic zuqc naaiv nyungc sic yie mbuo dorngc duqv ndo haic. Tov bun yie mbuo nyei jien yiem Ye^lu^saa^lem tengx zuangx baeqc fingx mbenc naaiv deix sic. Haaix dauh longc ganh fingx nyei sieqv zoux auv, oix zuqc ziux dingc daaih nyei ziangh hoc daaih zaah sic. Yaac oix zuqc maaih gorqv-mienh nyei zingh nyei mienh gox caux siemv zuiz jien caux jienv daaih. Oix zuqc mbenc naaiv deix sic sung nzengc, Tin-Hungh ziouc maiv qiex jiez mbuo aqv. Kungx Aa^saa^hen nyei dorn, Yo^naa^taan, caux Tikv^waa nyei dorn, Yaa^sai^aa, ngaengc naaiv deix sic. Yaac maaih Me^sun^laam caux Lewi Mienh, Sapv^mbe^tai, tengx jienv ninh mbuo ngaengc. Zuqc guaatv mingh nzuonx daaih nyei zuangx mienh ziouc ei jienv naaiv nyungc za'eix zoux. E^saa^laa sai mienh ziouc ziux mbuox ginv deix bung-buonc nyei bieiv zeiv, yietc bung yietc dauh. 10 hlaax saeng-yietv wuov hnoi, ninh mbuo zueiz jienv jiez gorn mbenc naaiv deix sic. Taux zih hlaax saeng-yietv ninh mbuo mbenc sung nzengc longc ganh fingx mienh zoux auv nyei sic. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Mienh muoz-doic aac, naaiv deix Ging-Sou za'gengh nuqv taux yie nyei maengc. Naaiv deix Ging-Sou yaac za'gengh nuqv taux meih nyei maengc. Mbuo lomh nzoih duqv juangc jienv doqc liuz aqv. Hnangv naaiv tov meih ganh yaac zaah meih nyei maengc. Yie ganh yaac oix zuqc zaah yie ganh nyei nza'hmien. Liuz mbuo ziouc ei jienv Yiutai Mienh zoux nyei sic zoux horpc Tin-Hungh. Ei mbuo bieqc hnyouv naaiv deix Ging-Sou nor, dongh zuqc guaatv mingh Mbaa^mbi^lon wuov deix Yiutai Mienh, dongh nzuonx daauh baan wuov zanc, E^saa^laa maiv gaengh caux ninh mbuo nzuonx. Ninh mbuo nzuonx daaih yiem lauh deix aqv. Ninh mbuo zungv longc ganh fingx mienh zoux ninh mbuo nyei auv, lorz ganh fingx mienh zoux ninh mbuo nyei mbuangz. Ninh mbuo zoux dorngc Tin-Hungh camv haic aqv. E^saa^laa nzuonx daaih nyei ziangh hoc daauh dangh ninh yaac maiv gaengh hiuv duqv naaiv deix jauv. Mv baac maiv lauh maaih deix zoux bieiv nyei Yiutai Mienh gorngv naaiv deix jauv mbuox E^saa^laa. E^saa^laa ziouc hiuv duqv Yiutai Mienh zoux dorngc Tin-Hungh go haic aqv. Weic zuqc yiem Leiz-Latc Sou gorngv jienv mengh mengh nyei, dongh I^saa^laa^en Mienh yiem deic-bung-huaang nyei ziangh hoc, maiv gaengh duqv bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung nyei ziangh hoc, Tin-Hungh jaa-ndaangc mbuox ziangx ninh mbuo. Tin-Hungh jaa-ndaangc donv ninh mbuo gorngv, dongh ninh mbuo duqv bieqc taux Kaa^naa^an Deic-Bung nyei ziangh hoc, cin-maanc maiv dungx zuotc wuov deix mienh zoux nyei jauv. Cin-maanc maiv dungx longc wuov deix m'sieqv dorn zoux ninh mbuo nyei auv. Yaac cin-maanc maiv dungx lorz wuov norm deic-bung nyei sieqv fai ganh fingx mienh nyei sieqv zoux ninh mbuo nyei mbuangz. Weic zuqc naaiv deix Ging-Sou zungv yiem jienv E^saa^laa nyei hnyouv, ninh haaix zanc jangx jienv buih jienv nyei. Ninh yietv haiz Yiutai Mienh zoux dorngc naaiv deix zuiz, ninh za'gengh nzauh haic. Ninh nyiemv jienv daux gaux tov Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz. Mbuo yaac sienx gorngv, dongh zuqc guaatv mingh aengx nzuonx daaih wuov deix Yiutai Mienh, ndongc haaix zungv maaih camv nyei hiuv duqv Ging-Sou nyei waac, hiuv duqv yiem Leiz-Latc Sou donv ninh mbuo, heuc ninh mbuo maiv dungx longc ganh fingx mienh zoux auv, heuc ninh mbuo maiv dungx lorz ganh fingx nyei sieqv zoux ninh mbuo nyei mbuangz. Mv baac ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo maiv ei Tin-Hungh donv ninh mbuo nyei waac zoux. Ninh mbuo ngaengc jienv hnyouv daaih dekc Tin-Hungh, zoux dongh Tin-Hungh hatc maiv bun ninh mbuo zoux nyei zuiz. Mv baac longx nyei jauv se dongh naaiv. Maiv gunv Yiutai Mienh maaih camv nyei zoux dorngc Tin-Hungh, mv baac maaih deix yaac mun hnyouv, maaih deix yaac nzauh nyei. Maaih deix Yiutai Mienh nyei bieiv ziouc dorh Yiutai Mienh zoux dorngc nyei jauv daaih mbuox E^saa^laa. E^saa^laa haiz liuz ninh za'gengh nzauh haic, njiec qaqv nyiemv. Yaac maaih Yiutai Mienh dongh oix zoux horpc Tin-Hungh wuov deix camv nyei daaih caux jienv ninh nzauh, caux jienv ninh nyiemv. M'jangc dorn yaac maaih nyiemv, m'sieqv dorn yaac maaih nyiemv, fu'jueiv yaac maaih caux jienv nyiemv, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo yietc zungv zoux dorngc Tin-Hungh. Ninh mbuo yaac hiuv duqv ninh mbuo yietc zungv oix zuqc goiv hnyouv guangc ninh mbuo zoux nyei zuiz aengx caux Tin-Hungh zoux horpc. Yaac m'daaih hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor. Oix zuqc goiv maiv hnamv nyei jauv, tov Ziouv tengx zuqc maiv zoux nyei waaic sic. Maiv gorngv baeqc nyei eix, maiv cing-nzengc yietc deix, guangc nzengc yietc auv yietc nqox laaix hlopv jauv. Buangh bueix sieqv bueix dorn nyei zuiz, fai fim zouv oix zuqc ei nzengc Ging-Sou. Gorngv maiv ei jienv zoux, maaih hnoi maiv zuqc kouv, meih zoux nyei maiv gan zungv zuqc ndaam-dorng. Oix baamh mienh taaih, Ziouv oix tutv taaih, nzengc zoux longx Tin-Hungh bun meih ndortv gorngv. Zoux eix ganh hnyouv se zuiz nyei bou, maiv gaengh guei maiv za'gengh zuqc dingc zuiz. Maiv gaengh guei gengh zuqc dingc zuiz. Ganh goiv hnyouv biauv nduqc zoux zuiz nyei naaiv. Gorngv meih hnangv naaiv zoux, duqv Ziouv nyei njien-youh, meih cingx benx Tin-Hungh nyei zien hnamv nyei. Oix baamh mienh taaih, Ziouv oix tutv taaih, nzengc zoux longx Tin-Hungh bun meih ndortv gorngv. Zoux eix ganh hnyouv se zuiz nyei bou, maiv gaengh guei maiv za'gengh zuqc dingc zuiz. Maiv gaengh guei gengh zuqc dingc zuiz. Ganh goiv hnyouv biauv nduqc zoux zuiz nyei naaiv. Gorngv meih hnangv naaiv zoux, duqv Ziouv nyei njien-youh, meih cingx benx Tin-Hungh nyei zien hnamv nyei. Meih cingx benx Tin-Hungh nyei zien hnamv nyei. Meih cingx benx Tin-Hungh nyei zien hnamv nyei. Mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh, mbuo yaac oix zuqc faix fim nyei. Mbuo haaix zanc yaac oix zuqc dorh Ging-Sou nyei waac daaih beiv taux mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo haiz mbuo ganh nyei maengc maiv doix Ging-Sou aqv, mbuo haiz mbuo hnyouv hnamv nyei jauv caux mbuo zoux nyei sic maiv doix Ging-Sou aqv nor, mbuo ziouc oix zuqc faix fim, oix zuqc zoux horpc Ging-Sou njaaux mbuo nyei jauv. Maaih deix qangx mbuo dauh dauh haih la'kuqv, maaih deix qangx mbuo dauh dauh haih bungx lorz nyei. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih laanh qiemx zuqc laanh. Maaih deix ziangh hoc meih qiemx zuqc kuinx yie, maaih deix ziangh hoc yie qiemx zuqc kuinx meih. Maaih deix ziangh hoc m'nziex fu'jueiv qiemx zuqc kuinx aa die kuinx aa maa. Maaih deix ziangh hoc m'nziex aa maa aa die oix zuqc kuinx fu'jueiv. Maaih deix zoux gorx nyei mienh oix zuqc kuinx youz, kuinx dorc, kuinx muoc. Maaih deix zoux youz nyei mienh yaac oix zuqc kuinx gorx, oix zuqc kuinx dorc, oix zuqc kuinx muoc fih hnangv nyei. Maaih deix zoux nziex nyei mienh yaac oix zuqc kuinx dorc, oix zuqc kuinx gorx, oix zuqc kuinx nauz. Maaih deix zoux dorc nyei mienh yaac oix zuqc kuinx nziex, oix zuqc kuinx nauz, oix zuqc kuinx gorx fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo yietv gorngv jangv daaih nor, mbuo nyei jiu-baang mienh zungv benx mbuo nyei gorx, mbuo nyei jiu-baang mienh zungv benx mbuo nyei dorc, benx mbuo nyei youz, benx mbuo nyei nziex, benx mbuo nyei muoc, yaac benx mbuo nyei dorc. Fin-saeng yaac maiv maaih haaix dauh haih dunh yunh. Maaih deix qangx jiu-baang doic zungv oix zuqc kuinx fin-saeng nyei. Mbuo yaac sienx gorngv Tin-Hungh ganh ginv fin-saeng daaih yiem mbuo nyei jiu-baang, weic dorh mbuo nitv Tin-Hungh, weic dorh mbuo nyei lingh wuonh haih hlo yiem Tin-Hungh. Zeiz nyei, maaih qangx jiu-baang doic horpc zuqc kuinx, maaih qangx yaac jiu-baang doic qiemx zuqc kuinx mbuo nyei fin-saeng. Mv baac gauh camv jiex aqv. Mbuo yaac sienx Tin-Hungh ginv mbuo nyei fin-saeng daaih douc ninh nyei waac weic njaaux mbuo, zorc mbuo, kuinx mbuo nitv Tin-Hungh. Hnangv naaiv bun mbuo ziouc lomh nzoih haih hlo, bun mbuo ziouc lomh nzoih haih yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien horpc nyei. Mbuo maaih deix ziangh hoc haih mbiex mingh mbuo hnamv maiv tongx aqv. Mbuo maaih deix ziangh hoc mbuo bungx lorz mingh mbuo yaac maiv hiuv aqv. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih qiemx mbuo nyei fin-saeng, fai qiemx Tin-Hungh nyei waac fai Ging-Sou nyei waac. Maaih qangx mbuo yaac qiemx ganh norm jiu-baang nyei fin-saeng fai ganh norm dorngx nyei fin-saeng dorh Tin-Hungh nyei waac daaih baqv mbuo, dorh Tin-Hungh nyei waac daaih forngv mbuo, bun mbuo haih fingv daaih. M'daaih hnangv E^saa^laa dorh Tin-Hungh nyei waac daaih forngv Yiutai Mienh fingv jiez daaih wuov nor. Mbuo haaix zanc haiz mienh longc Tin-Hungh nyei waac kuinx mbuo, haiz mienh zunh doz fai haiz mienh taan Tin-Hungh nyei Ging-Sou waac daaih baqv zuqc mbuo nyei hnyouv nor, mbuo maiv dungx laaic duqv fin-saeng hemx mbuo. Maiv dungx laaic jiu-baang doic gox mbuo nyei fin-saeng, yaac maiv dungx laaic mbuo nyei fin-saeng mangc mbuo maiv faaux mueic gorngv mbuo hemx mbuo. Weic zuqc mbuo sienx gorngv, haaix zanc fin-saeng fai haaix dauh fin-saeng zunh doz haih baqv taux mbuo nyei hnyouv nor, mbuo sienx gorngv Singx Lingh bun Tin-Hungh nyei waac yangh mbuo nyei fin-saeng daaih njaaux mbuo, zorc mbuo aqv. Mv baac se gorngv haaix dauh maiv sienx Tin-Hungh nyei waac yangh mbuo nyei fin-saeng daaih njaaux mbuo, zorc mbuo, mv baac laaic duqv mbuo nyei fin-saeng mangc mbuo mv faaux mueic hemx mbuo hnangv nor, mbuo yietc liuz maiv haih duqv Tin-Hungh nyei waac yangh mbuo nyei fin-saeng daaih zorc mbuo. Yietc liuz maiv haih duqv Tin-Hungh nyei waac yangh zunh doz mienh daaih njaaux mbuo aqv. Se gorngv mbuo haih bun Ging-Sou nyei waac zorc mbuo, mbuo haih bun zunh doz nyei waac zorc mbuo nor, mbuo cingx daaih haih fingv jiez daaih yiem Tin-Hungh. Mbuo nyei lingh wuonh cingx daaih haih hlo daaih zuangv Ziouv Yesu Giduc. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv jangx jienv oc. Da'faanh haaix zanc mbuo haiz Ging-Sou nyei waac baqv taux mbuo, maiv gunv mbuo ganh doqc Ging-Sou, haiz Ging-Sou nyei waac baqv taux mbuo fai mbuo haiz fin-saeng zunh doz, fin-saeng nyei zunh doz waac daaih baqv taux mbuo nyei mba'nziu, maaih deix nziex mbuo haiz mienh zoux zingh ginx, mienh nyei zingh ginx waac baqv taux mbuo nyei hnyouv. Naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong. Se gorngv mbuo oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nor, mbuo haiz naaic deix waac baqv taux mbuo nyei hnyouv, mbuo ziouc oix zuqc ei jienv zoux. Se gorngv mbuo ei jienv zoux nor, mbuo ziouc bun Ging-Sou nyei waac zorc mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei maengc aengx gauh nzueic, bun mbuo nyei lingh wuonh aengx gauh hlo yiem Tin-Hungh gu'nyuoz. M'daaih hnangv wuov deix Yiutai Mienh nor, ninh mbuo haiz liuz E^saa^laa nyei waac, ninh mbuo ziouc hiuv duqv gorngv ninh mbuo dorngc mi'aqv. Maaih camv nyei caux jienv E^saa^laa nzauh, maaih camv nyei caux jienv E^saa^laa nyiemv. Ninh mbuo yaac laengz jienv zorc ninh mbuo zoux dorngc nyei dorngx. Mienh muoz-doic aac, mbuo bieqc hnyouv gorngv, Yiutai Mienh nyiemc ninh mbuo nyei zuiz. Yiutai Mienh laengz zorc ninh mbuo zoux dorngc nyei dorngx, weic zuqc ninh mbuo oix zoux horpc Tin-Hungh. Ninh mbuo oix zoux duqv horpc Tin-Hungh mv baac oix zuqc buangh ziex nyungc dongh ninh mbuo zoux dorngc nyei dorngx ninh mbuo zorc za'gengh maiv zeiz hungh heic. Dongh ninh mbuo zorc nyei dorngx za'gengh aqc haic se dongh naaiv aqv. Dongh maiv longc ganh fingx mienh zoux auv, dongh maiv longc ganh fingx mienh zoux mbuangz wuov deix se gauh hungh hec deix. Caux dongh maiv bungx sieqv bun ganh fingx mienh wuov deix yaac gauh hungh hec bun ninh mbuo. Mv baac dongh ninh mbuo longc auv daaih maaih fu'jueiv mi'aqv, dongh ninh mbuo gorngv mbuangz daaih maaih fu'jueiv mi'aqv wuov deix, mv baac benx ganh fingx mienh, ei jienv Ging-Sou gorngv nor, ninh mbuo oix zuqc liemh ninh mbuo nyei auv guangc, oix zuqc liemh ninh mbuo nyei dorn ninh mbuo nyei sieqv, dongh ninh mbuo longc ganh fingx mienh duqv daaih nyei fu'jueiv. Oix zuqc liemh ninh mbuo nyei auv, liemh ninh mbuo nyei fu'jueiv guangc taux nzengc, maiv funx benx ninh mbuo nyei fu'jueiv, maiv funx benx ninh mbuo nyei auv. Naaiv se za'gengh aqc haic bun ninh mbuo. Maiv gunv ndongc haaix aqc, mv baac ninh mbuo laengz zoux, ninh mbuo laengz zorc, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv muangx Tin-Hungh nyei waac za'gengh jienv haic. Weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv se gorngv ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh zoux horpc nor, ninh mbuo cingx daaih maiv zuqc mietc. Weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv muangx Tin-Hungh nyei waac yaac ei jienv zoux cingx daaih haih duqv Tin-Hungh ceix fuqv, cingx daaih haih duqv Tin-Hungh nyei en nzie taux yietc zungv Yiutai Mienh. Mienh muoz-doic, naaiv deix jauv njaaux taux haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei, naaiv yaac njaaux taux mbuo camv nyei gorngv taux mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo lorz auv lorz nqox, mbuo yaac horpc zuqc lorz sienx Yesu nyei mienh. Mbuo yaac maiv zeiz gorngv taux sienx Yesu nyei mienh se gauh longx maiv gaengh sienx Yesu nyei mienh. Mv baac mbuo kungx gorngv taux mbuo sienx Yesu nyei mienh sienx nyei jauv caux maiv gaengh sienx nyei mienh sienx nyei jauv se maiv fih hnangv. Naaiv se Tin-Hungh ganh njaaux mbuo, Tin-Hungh ganh hatc mbuo daaih. Mbuo sienx Yesu nyei mienh maiv horpc longc maiv sienx nyei mienh se weic zuqc se gorngv mbuo longc maiv sienx nyei mienh nor, ndongc haaix zungv nyauv nyei. Weic zuqc mbuo longc jienv maiv sienx nyei mienh nor, mbuo oix mingh lorz Tin-Hungh, ninh mbuo youc Tin-Hungh. Ninh mbuo oix mingh lorz mienv nyei jauv, oix zaangc mienv nyei jauv, mbuo yaac youc mienv nyei jauv. Hnangv naaiv mbuo i hmuangv gu'nyuoz ziouc maiv maaih horpc fim, maiv maaih baengh orn. Yaac maiv daan mbuo ganh i hmuangv maiv maaih horpc fim, maiv maaih baengh orn hnangv. Mv baac Ziouv Yesu za'gengh maiv a'hneiv mbuo zoux nyei sic, weic zuqc mbuo maiv muangx ninh nyei waac, weic zuqc mbuo maiv ei jienv Ging-Sou njaaux nyei jauv zoux. Mbuo longc maiv sienx nyei mienh, maiv gunv benx nqox fai benx auv, mbuo ndongc haaix zungv zoux dorngc Tin-Hungh gauh camv jiex dongh mbuo maiv longc maiv sienx nyei mienh wuov deix. Maaih deix nor, mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh. Maaih deix longc maiv sienx nyei mienh daaih, nqa'haav ninh nyei auv fai ninh nyei nqox caux jienv sienx Tin-Hungh mi'aqv, caux jienv zoux horpc Tin-Hungh mi'aqv. Naaiv za'gengh longx haic. Mv baac maaih ziex dorh longc jienv ninh nyei nqox fai ninh nyei auv yietc liuz maiv sienx. Mbuo sienx nyei mienh buatc ninh mbuo za'gengh kouv gau. Dongh sienx Tin-Hungh wuov dauh auv fai nqox mingh zoux leiz-baaix mingh buoqc zaangc Tin-Hungh nzuonx daaih nor, ninh nyei nqox fai ninh nyei auv yaac maiv a'hneiv ninh. Dongh naaiv deix jauv aeqv, nyauv taux hmuangv doic yaac nyauv taux Tin-Hungh mingh fih hnangv nyei. Hnangv naaiv Tin-Hungh cingx daaih jaa-ndaangc donv mbuo, jaa-ndaangc njaaux mbuo, heuc mbuo maiv dungx longc maiv sienx nyei mienh zoux auv fai zoux nqox. Jiex daaih maiv gaengh lauh ndongc haaix mbuo yaac gorngv taux Saa^lo^morn Hungh leih Tin-Hungh go se laaix ninh longc ganh fingx mienh zoux auv. Ninh nyei ganh fingx auv ziouc baeng ninh leih Tin-Hungh go. Saa^lo^morn nyei maengc yaac njaaux taux mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh. Se gorngv mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, longc maiv sienx nyei mienh zoux auv fai zoux nqox nor, mbuo ndongc haaix zungv buangh naaic deix nyauv nyei jauv nyei. Wuov nyungc ih zanc maaih deix mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, longc maiv gaengh sienx nyei mienh zoux jienv auv, mv fai longc maiv gaengh sienx nyei mienh zoux jienv nqox aqv. Wuov nyungc oix zuqc guangc auv fai oix zuqc guangc nqox cingx daaih haih zoux horpc Tin-Hungh fai? Zungv maiv zeiz. Tin-Hungh nzorng haic guangc auv guangc nqox nyei jauv. Hnangv naaiv doix zuqc haaix dauh zinh ndaangc maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, longc maiv sienx nyei auv fai longc maiv sienx nyei nqox. Ih zanc meih mbuo haih zoux nyei se njiec qaqv tov Tin-Hungh goiv meih nyei auv nyei hnyouv fai goiv meih nyei nqox nyei hnyouv sienx Tin-Hungh hnangv. Yaac oix zuqc tov Tin-Hungh bun meih maaih qaqv, haih zoux kuv nyungc zeiv yaac haih ziux Ziouv Yesu nyei njang, bun meih nyei auv fai bun meih nyei nqox buatc Ziouv Yesu za'gengh ziangh jienv nyei. Hnangv naaic ninh mbuo ziouc haih duqv goiv hnyouv nzuonx daaih caux jienv sienx Ziouv Yesu benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Jiex mingh mbuo caux Tin-Hungh nyei nza'hmien mbuo yaac fih hnangv. Mbuo haaix zanc hiuv duqv mbuo zoux dorngc Tin-Hungh mi'aqv nor, Mbuo zungv oix zuqc nyiemc zuiz yaac tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mv daaih hnangv 1 Yo^han 1 zaang 9 yiemc gorngv mbuox mbuo nor. 1 Yo^han 1 zaang 9 yiemc hnangv naaiv gorngv, Se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic, fioux mbuo cing-nzengc daaih. Tin-Hungh za'gengh longx haic. Tin-Hungh za'gengh hnyouv ndaauv haic. Tin-Hungh za'gengh hnamv haic mbuo, korv-lienh haic mbuo. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo baamh mienh se maiv dunh yunh. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo mau nyei. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih haaix zanc yaac mbenc jienv guangc mbuo nyei zuiz. Da'faanh mbuo hiuv duqv mbuo dorngc liuz aqv, mbuo ziouc yiem mbuo nyei hnyouv ziepc zuoqv nyei nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh nor, Tin-Hungh yaac ziepc zuoqv nyei Ziouv ziouc guangc mbuo nyei zuiz yaac fioux mbuo cing-nzengc daaih aqv. Nyiemc zuiz nyei jauv se, da'yietv mbuo horpc zuqc nyiemc bun Tin-Hungh ndaangc. Jiex mingh ndongc haaix mbuo zungv oix zuqc mingh caux mbuo zoux dorngc wuov deix mienh nyiemc zuiz bun ninh mbuo caux ninh mbuo zoux horpc. Se gorngv hnangv naaiv se benx ziepc zuoqv nyei nyiemc zuiz aqv. Se gorngv mbuo kungx nyiemc bun Tin-Hungh hnangv, mv baac mbuo maiv mingh caux dongh wuov mbuo zoux dorngc nyei mienh nyiemc zuiz bun ninh mbuo caux ninh mbuo zoux horpc nor, mbuo corc maiv ziepc zuoqv nyei nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, weic zuqc mbuo maiv mingh caux mbuo nyei gorx-youz fai dorc nziex zoux horpc gorngv horpc. Hnangv naaiv da'faanh mbuo oix zoux horpc Tin-Hungh nor, mbuo ndongc haaix zungv oix zuqc mingh caux mbuo nyei gorx-youz fai mbuo nyei dorc nziex, da'faanh dongh wuov mbuo zoux dorngc wuov deix mienh muoz-doic nyiemc zuiz bun ninh mbuo, aengx caux ninh mbuo zoux horpc mingh wuov douc mbuo za'gengh aengx maaih baengh orn njien-youh yiem Tin-Hungh wuov bung aqv. Tin-Hungh yaac a'hneiv haic se gorngv mbuo hnangv naaiv zoux. Weic bun mienh buatc mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei nyiemc zuiz bun Tin-Hungh yaac ziepc zuoqv nyei nyiemc zuiz bun ninh mbuo mangc duqv buatc nyei gorx-youz. Se gorngv mbuo haih hnangv naaiv zoux nor, mbuo yaac haih ziux njang bun mbuo nyei hmuangv doic, bun mbuo nyei jiu-baang doic buatc. Mienh ziouc haih mangc duqv buatc mbuo zoux nyei kuv sic. Mienh ziouc haih ei jienv mbuo nyei kuv sic zoux weic bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Weic naaiv mbuo lomh nzoih tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo dauh dauh haih dorh naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih ei jienv zoux, mbuo ziouc haih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv yaac bun Tin-Hungh duqv njang-laangc.